בשעת דער בעל השמחה והגאולה באשרייבט דעם תחילת המעשה, וואס דאס איז געווען פון די פרטים וואס מ'האט געקאנט גלייך מגלה זיין, וואס וואס איז געווען די פאר שעה לפני זה, שרייבט ער א ענין וואס לכאורה האט דערצו קיין שייכות נישט, דאס א ענין וואס איז געווען במציאות און ס'איז געווען באותו הזמן, אבער לכאורה האט עס קיין שייכות נישט צו דעם מאסר והגאולה. און אט דאס איז וואס ער שרייבט וואס איז געווען די עובדות זיינע די שעות לפני זה וואס ער האט מקבל געווען מענטשן ביחידות. און דערנאך איז פארמאטערטערהייט ארויסגעגאנגען פון יחידות, דערנאך האט מען געגעסן ארוחת ערב, ובשעת ארוחת ערב איז מען געקומען מיט דעם אביסק מיטן זוכן אין הויז, און דערנאך איז געווען דער מעשה. וואס לכאורה וואס איז דא נוגע צום סיפור המעשה, אז דאס איז געווען נאך א יחידות, ארויס פון יחידות פארמאטערט, און דערנאך וכו' מיטן גאנצן המשך. וואס דער ענין פון יחידות אין זמנים קבועים בזמן ההוא איז דאס נישט געווען פאר עסקנות ציבורית. עסקנים ציבוריים פלעגן קומען צו גיין בשעת ס'האבן זיך ניט ארומגעדרייט גלאט אזוי מענטשן אין הויז, מ'האט פשוט נישט געוואלט אז זאלן זיך ווארפן אין די אויגן, איז פאר זיי געווען זמנים מיוחדים, און ווען מ'דרייט זיך ניט ארום אין הויז קיין זייטיגע מענטשן, און יעדער קומט בפני עצמו מיט די אלע זהירות'ן וואס מ'האט געדארפט דעמאלט האבן. אויף יחידות איז געווען אט א די וואס פלעגן קומען צו גיין פרעגן א ענין, א ענין פרטי, וואס איז נוגע צו א איש פרטי, בחייו הפרטיים, שאלת עצה, בקשת ברכה וכו' וכו'. און אט דא קומט ארויס די הוראה. אז בשעת דאס רעדט זיך וועגן א מאסר און א ענין עסקנות וואס איז נוגע שלא תשתכח תורה מישראל, וואס דעמאלט איז דאך געווען דער רוב מנין און רוב בנין פון עם ישראל איז דאך געווען תחת ממשלה ההיא, איז דאך לכאורה אין וואס האט מען געדארפט ליגן אין דעם ענין שלא תשתכח תורה מישראל? איז אין דעם טאג גופא ווען די ווען די עסקנות איז דערגאנגען צו אזא מין מעמד ומצב אז זיי האבן שוין נישט געקאנט פארטראגן, מ'האט זיי האבן געקומען לידי החלטה זיך איינשטעלן אין דעם גאנצן ענין של ספק בדבר צו זיי לוינט צו ניט, און ס'מוז ארויסקומען דער מאסר בפועל, זיי האבן געטראכט וועגן מאסר האט מען כמה חדשים לפני זה, צו כמה שנים לפני זה, מ'האט זיך אלץ געווען דער חשבון צי ס'לוינט ווארום מ'וועט אויפהייבן א טומל, וואס דאס האט זיך געוואוסט דער בעל המאסר אויכעט. אז דאס איז דער מעמד ומצב, ווארום ער איז דאך געווען אט א דער וואס האט אנגעפירט דערמיט, און ס'איז ניט ווי איצטער אז מ'קען האבן אויף יעדע זאך א באזונדער מזכיר און פארשרייבן אין ספרי זכרונות וכו', מ'האט ניט געטארט האלטן ניט קיין פאפירלעך, ניט דערציילן נאך א צווייטן מענטשן, א דריטן מענטשן וכו' וכו'. במילא האט דאס אלץ געדארפט זיין בזכרונו ועל שכמו מיט א מספר אנשים הכי מצומצם, און וואס יעדער האט געוואוסט מער ניט ווי א טייל, אט דאס וואס איז ניט געווען נוגע לעבודתו ער זאל וויסן, האט מען זיך אויסגעהיט מען זאל דאס אים ניט דערציילן, ניט מען האט חושד געווען חס ושלום, מען האט מורא געהאט אז ס'וועט זיין אילו נגדוהו לחנניה מישאל ועזריה, מצד די יסורים וואס מען קען רחמנא לצלן אנטון וועט ער זיך ארויסכאפן מיט א ווארט, במילא האט מען דערציילט מער ניט ווי די המוכרח, ביי וועמען איז געווען בזכרונו כל הענינים און וואס האט געמוזט זיין איז דאס געווען מער ניט ווי ביי אים אליין. און אט דא דערציילט מען א דבר פלא. אז מיט א צוויי שעה פאר דעם, א פאר שעה פאר דעם, מיט וואס האט ער זיך אפגעגעבן, אפגעלייגט כל הענינים הצידה, און האט מקדיש געווען אזויפיל שעות כדי אויסצוהערן בקשתו של איש ואישה הפרטים אין א ענין פרטי אין א ענין גשמי, און זען וואס ער קען טון פאר אים, אז לברכו אדער להקל צערו אדער לנחמו וכו' וכו', און דערביי איז מען מוסיף אז ניט מען האט עס געטאן פון יוצא וועגן. ניט מ'האט עס געטאן אין שעות הפנויות, ניט מ'האט עס געטאן אין אן אופן וואס מ'איז געווען אויסגערוהט וכו', האט מען געטאן אויך די מצוה פון ואהבת לרעך כמוך, נאר ווי ער איז מוסיף אז ער איז געווען פארמאטערט פון דער יחידה. וואס פארמאטערט מיינט דאס פשוט דאס ווערט ניט פון עניינים של מנוחה, פון עניינים וואס מען טוט פון יוצא וועגן, דאס איז בשעת מען טוט אין א ענין די יגיעת נפש ביז וואנעט אז דער גוף ווערט פארמאטערט, און דאס ווערט א הכנה צו די מסירת נפש לאחרי זה, אז באווארענען שלא תשתכח תורה מישראל להשבית אויב ומתנקם.